Телейсӗр пурнӑҫ, пӗчченлӗх тата кичемлӗх. Ҫумра ҫывӑх ҫын пулмасан пурнӑҫ йывӑр килни ҫамрӑк чухне туйӑнмасть пулсан та ҫулсем иртсен сисӗнме пуҫлатех. Ҫакна Шупашкарти камера театрӗн артисчӗсем «Арҫын хӗрарӑм патне килчӗ» спектакльте кӑтартса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхи ӗмӗрте пӗр-пӗринпе сӑмах ярса чуна уҫса калаҫма ҫӗнӗ технологисем те пулӑшаҫҫӗ. Чӑн та, пӗр-пӗринпе ҫыхӑнӑва тухма кӗсье телефонӗ те, интернет уҫлӑхӗнчи социаллӑ тетелсем, паллашу ушкӑнӗсемпе сайтсем те темӗн чухлех. Анчах ҫынсем пурпӗрех кичемлӗхпе пӗчченлӗх туйӑмне путаҫҫӗ. Виртуаллӑ тӗнчене ҫумри ҫын парнелекен ӑшӑлӑхпа танлаштарма пулмасть. «Арҫын хӗрарӑм патне килчӗ» спектакльте те ҫавнашкалах. Виктор Петрович Бальзак ҫулӗнчен иртнӗ арҫын. Арӑмӗнчен икӗ хутчен уйрӑлнӑ. Вӑтанчӑк, хӑюсӑр, анчах хисеплӗ ҫын вӑл. Пурнӑҫ илемӗпе киленсе пурӑнас вырӑнне пӗчченлӗх туйӑмӗсен авӑрне путнӑ арҫын. Дина Федоровна кӑмӑл тӗлӗшӗнчен пачах урӑх ҫын тейӗн. Анчах вӗсене ӑшӑлӑх, телей, канлӗх туйӑмӗсем шырани, ҫемье пурнӑҫӗ ҫинчен шухӑшлани пӗрлештерет. Спектакль режиссерӗ Оксана Погребняк. Ҫулӗпе ҫамрӑк пулсан та пултарулӑхӗпе вӑл ӑста пулнине артистсем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпах вылякансем те спектакле кӗске вӑхӑтра сцена ҫине кӑларма пултарнӑ. «Арҫын хӗрарӑм патне килчӗ» пьеса Раҫҫейре те, Европӑра та анлӑ сарӑлнӑ. Куракансене вӑл шӑпах хальхи пурнӑҫӑн ҫемье ыйтӑвӗсене кӑтартса панипе тыткӑнлать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Бахтияр Велеев.